Azalete. Agbenyega. Azalete. Eh, Agbenyega. Jobjelle. Oh, n po namdi n bɔha o. Ma bi nya. Kan gari nyama n dala jɔti gbankɔŋ taabu. Kan gari kpe naa be baa ŋɔ ni, kan gari naa be kɔna baa. N ti yɛn ŋmaligi na naa be eh, Lovers Club. Ma mi ni nya deported soja ma n di bi ʒiindi baa yinga polo. Ma ninvuɣ yɔli ŋuna a ni ʒiindi luɣ yinga polo sani ni baa. Ma so daa bɔhi ma yaa ni wula ka n niŋ hali ti miya. Ma ai Agbenyega, ma mini o yuya pam. Eh, n doo ti chɛli fila ka ʒiya maha. Eh, din ku beni nyɛla n bi bɔri ni ti niŋ yɛtɔɣa gbaliŋ pam. N bɔrimi ni n deei m mini a ti niŋ fom biɛlim shɛli. M ba n-ku muɣisi ma hali, m-muɣisi ma, m-muɣisi ma hali nti tabili dikpuni. Ni ka ŋuni lan dɔɣi bee wula? Ai, yɛla maa garila man gba. Ka n ʒini ʒini ti teei soli maa kaman nyɛ ŋuna nyɛ n ni na mini kpe sooja ka yina ŋɔ maa yaa. N zaŋ a ka ti chaŋ. Ti ni tooi vari so ka n nya m maŋa. Ti ku yɛn chaŋmi yaa ka n ti yɛl o, Ye sooja n-nyɛ a. Ka a ku vari so pam ni o miri a ni o yihim o nini ka chaŋ. Ni ka pala a naan zaŋ o chaŋ ka ti kpar o. A gba lala bɔ? A ku yɛr o mi ni o bi yihi o nini ka chaŋ a naan zaŋ o chaŋ ka ti kpar o. Daa a lee bɔri ni n kuli nti yɛl a n sooja nɛma nim bee? Out! A nya m ba ŋuni yaa, John n-nyɛ o. Hal a bi ye sooja nɛma gba ka ku zaŋ a kpalaŋ kpalaŋ ŋmaa konko chaŋ a yɛn gbaagi o mi ma silimiinsili ka a yɛn Agbenyega a zaɣali ka Agbenyega di zuɣu ni bɔri shɛm yaa o ni be shɛm maa yaa o ku chihiri ka o wum poliŋga yuli bee sooja yuli o zɔri ba pam di zuɣu ti ku chaŋ nyin di yɛli Dagbanli kuli niŋmi ka nyin bi wumdi Dagbanli domi o bi wumdi kamina ka n kuwa ka ti miri so lala ka dibu yina ka ti zaa di Ŋun bi yaɣisiri ka o nya gba ka o gbuni kpibu, ka o kpe nti vaai kpaangala na ti ti a. A gba nyɛ ka. N doo ka daa zaŋ o kɔŋko chɛhibu m-bɔŋɔ. Ai, ma ka mi a ni chaŋ luɣ shɛŋa ti bɔhi bɔhi n-yɛli ma n chɛhi din gari ŋɔ. Ma mi a yi gbe doo ŋuna, a yi gbe doo ŋuna, a yi yiɣisi ka bɛ kpaai ŋɔ maa ŋɔ, a kpɛgbenim ni je suli. Wula a ti niŋ kum ba yɔɣɔ ka chɛ pam ŋɔ maa zaa zaŋdi fiim. Pumpɔŋɔ yaa, a lee bɔri ni ti ni chaŋ m-bu o bee n-ku varisi o bee n-ku. N ŋɔ yaa, varisibu n-yɛn nyɛ li, domin a bu o yaa, di saha yɛltɔɣ biɛɣu zaa ka n niŋ ŋɔ maa. Amaa ti kul varisi o. O ni nyɛ Dagbaŋ doo maa, o bi wumdi mi, amaa a kul varisi o lala, a ni nya ka o niŋgbuna labita maai. Di zuɣu di chɛ ka ti di saha, ti ku chaŋ ti baŋ m-mali di shili bee a na bi naai. Chabi zaŋ dibayi pahi ma ka chɛ ŋɔ maa. Ti chɛ ma ti pahi soli ni ka ti bahi nyu deei. To di ŋɔ cha cha naa ŋɔ maa. A mi ma ni ti ma dira dam maa. Bɔha pam. Amaa labira ta a yi bɛ ni ŋuna dam maa ŋuna i ku niŋ. Zaŋ ŋɔ maa zuɣu ka n bɔri a yɛlli maa. Dam yɛltɔɣa liɣiri mi ka di dam ku nyu. Ti paai ka n shihi a ba maa yi shihi o yim o n ye din beni na. A gba nyɛ gaa. Zaa lɛtɛ. To ti chɛma gari ti so ŋura. Soldier, soldier. This is a fucking man. This is a fucking man. You know this. Naa mi maa, laa ka o bɔha maa, a ni tima daŋ la zuɣu ka n zaŋ o na maa. So you, you useless old man, you don dey this house dey jogodo yourself say you be landlord. God punish your generation. They say make N I Naawuni bring ni bɔha, a wumya boo? Naa n be yili ŋɔ ka di ku nyɛ ʒiɛri ka a piɛbiri maa. Nyama n tima daŋ shɛm. Talk am, talk am. Eh, Papa Soldier, he put me in the in corner and shook my yes, and cool my body. This man. This Ah, abomination. They say make I bring you for castle. No zaŋ na. Useless old man like you. N zaŋ na maa yɛn na bi zɔrila shɛli. Soja bala. If you do it, do in fucking. They say make I bring you for castle. Na mali shili ka shɛli kpɛm ti yeegi azaba ka ti chaŋ. Police station kpɛm ti yeegi azaba ka ti chaŋ. Adam ka zaŋ soja. Ni bi chaɣi bi kpara Shut shɛli up. nyɛ nyɛma. You dey craze. A yaba a sani bihi ni. Mani ni niŋ a laa. An daa zaŋ n bɔɣu maa zaŋ so dikpuni maa ka ŋmɛli kabili maa. Dabi, it's not cool. It's a cool. Ʒiri. You dey craze. Soldier. Shut up. You dey craze. Oh. See that your useless cap say wey where you dey this house dey jogodo every day. Talk am say make you no dey jogodo for this house. Na gbunkpili a gbunkpilli ku ŋmaa ka bini. Laa ka o yɛri maa. Or you dey craze. Oh, you is a crazy. You dey craze. This is a oil bicycle. Nyama, o cheche ŋɔ. O ni dali hali ni zuŋɔ ʒini deli lampo. It's no lampo. No lampo. Nyini. No kef, no ben. An yɛri ba shɛm a mini a ba What? nyɛma. Hey, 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 you dey craze before. Make we go. They say make Thank I you. bring you for Thank you. castle. Oh, force now. Papa soja. Now take force. Okay, mama. I swear o. You know be Papa Soldier, Force Mama her, Soldier. Papa soldier, force her. Mama Oh, soldier. Abba, Mama- it's. So you no go go. What is it? What is You it? no go go. What is it? Yes. You go go. What is it? Yes. You no go go. It's me. Then if you no go go, you forgive me money for my transportation. Otherwise, the thing I go do here for back back. Na ba na ku chaŋ ŋuna an dila liɣiri ka naan yimihini la ko yɛra ma o mi ka ko n tulo e sapwa Ah, then I go carry. Ade kwe soja ade kam. Ade kwe maka. Come here. Ai adiam da nya yɛlo Come here. adiam da ala I go nya carry you. I go carry you. Now so you no need to I go I go carry you. Teche go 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 and go far away. Go far away. I go carry you go. No, go I go carry you go. I go carry you go. Okay, Papa Soldier. You say what? He say ya. He say ya. I go carry him go. He say. He what? say. Soja me you no need to normal. You say To what? aba ma ma nya yɛlo I go carry you go. I be the grace for this house. Massa. Short man like you, they mess up. He say in he say lɔgɔrɛ. So you take am. Ni mo mele lana gbeb shangula. Where is the money? Bring the money. Short man like you, why you go be wicked like that? You think say Tamale be your own? In own son, you are in own son. You are own son. And you are not people teacher. Or you dey craze? You dey craze? Kia. Or are you a Do fast make I go. Why you dey craze? Do fast. No, why you waiting? I will take this money to you. You plenty, it's a plenty in the. Oh, soja, uzama zama. I will carry you. It's Go. the I will carry you. Soja, soja. Take am, take am, go. I will carry you go. You dey Why, craze? why, why? Now you need to. Yihindi palmana. Anta go yirgara anol ka lem ngoma. Ar tip chat kun dang tox. No, no, no. What? Wait till I will do plus this. Tell me. I no go collect. It's a I go it's carry you a go. it's a one. It's a one in I go carry you go. It's a Oh, one. soja, I dim no di go carry ma. Police, you no be soldier. No I go cap, carry no you bang. Take it, take it. Kia. go. Do fast. You dey craze. Old man like you. Stand If well. you do it, Yeah, yeah, boy like you. yes, good. He said, Do fast make I go. Put You go born pikin, you no wan care Yeah. for am. Before you see, go dey Konkoba market or Kumasi Akotia like dey mess up. Kaya you every day. Wetin dey worry you? See you. See him face. You know, Lord ma mo. you dey craze. God punish your generation. You no go prosper. Give me the jot in Yeah, yeah, into man like snake. you. And he said, know that I am a smoking and smoke. Don't mind that your father be useless man. If be bonto you dey smoke wey dey do that thing. Don't mind. You are saying useless into a father. Mbasango yellow ji o fiblene. Next time, make I hear that So stupid. comes a howel moji o Soldier, soldier. Oh, O If your money, don't problem. Opa, opa, opa. No, don't jump. What I do? Don't jump. Akura yo ne mo pulu ba wie ba zo. Na wo kwa ma. Don't jump. Ma no shi jinja. La solo je wo ma. Lor ni me ye sol ni. Yiku yiku di lor ma. Adam puya. Do min yara karne. Kurkuri. You say what? Adam puya You for puya go, you no for go, you for go. You say what? Na wo bi jel sha. You go go. Puya. Oh. Akurkuri. Na zu mi ya. Puya. Akurkuri. Carry the basket no go go. Na wo bi ya I go carry you go. It's a carry to go. Adam puya puya no zalti. Agbenyega. Agbenyega. Achika so targe. Shashi. Warla ku bang. Ndotin ma bamblan yan taya. Ai Ndo ma dab tin taya min ma. de girgir ma ma de luni. Ai. De karari do tin samba ma. Lushɛli ko ko a ba fiɛbi tiŋ maa to di doni maa ni. Maa mi liɣiri din yɛ to a ti nyɛ liɣiri maa maa ma Ndo. ma gbambila n teeri. Ndo ala ko ala ko zan ta ba. Ai ma Oi. o ni tima laɣa shɛli Ko maa me. di dii bi galisi amaa di galisiya. Di ku galisiya. Laɣa shɛli din bɛ o sani zaa bala. Di ku galisiya. Amaa n lee bɔri ni n yɛra ni Naawuni yuwa pam di di nyɛla a piɛla n ko bahi. Naan bu a ba maa pam ka che o na mali niŋgbuŋ pam. Wui. Mo mɔniya pam. Ma ma ora dolla ora na dolla azuma nation ka miyar bok. Ka da ta nan ka di o ni na ma da fama. Ora na ke. Din tali o ku wuhirila kpi ŋun bi Abin yo bɔri- buhar ma din ma sa kwartor buhar. Naawuni zuɣu. Wai ya ŋunu ma ya pam. Din tali ka o tooi nyaŋdi a maa. Ma mi nyama ma mi mo fabo ma mi ku kap ni kala ngmɔgri yi ko na mali kobli pam o Ni ni. din tali ka a bɔri n Wai shɛli. ami wo ko lo gura. Agbenyega. Wara agbenyega. Don paɣa pam. Azalete. Annabi di zon ku yan ya ye ligiri maa ya. Ku zaŋ ku zaŋ kpɛm. Eh, aba aba. Itu kan ta ba sha aba. La. Eh, aba Ai ka kan yin gba bice. din niŋ la aba aba. Che o. No cha anta ku di ma. Diɛma a nya yaa English nim yɛliya ni chop make I chop biɛɣuni. Oh, A nya chop ka and la- chop. To. Chop and chop Chop make make I chop, make I chop. Din sahala biɛɣuni. A ku lan teegi n yɛla. Laa ni teegi a Laa bala to diɛma. A gbɛnyɛ ka Di a di. yaɣa ne nyɛ laɣari wa di. Bi faliŋ ka yo. Ko biɛɣu va gun juŋɔ lan san ko mali diro. Ka o mali diro ma ka kuli ka ku ti so biɛɣu kuli ne firimiinsi ŋɔ ka o kuli niŋdi ma. Di chɛmi ka di lan niŋ ka bi ti lan doli na yɛma nim ba ŋuna bi yi niŋla laa ka lahi Ai, n zuɣu ka wula chɛ a n fɔn ʒiya la? Dura. Pɔn ku ŋɔna. Ka chɛ yi ʒii maa ma dabiɛm hali. A din puya. Kamani ni supelli n kpe na ka n nya n ku fɔn ʒiya la. A din puya. Zuɣu maa ti niŋ kala nyɛvili. Lua. Nyɛwula. Ne wuntaŋa. Di sɔa. Tuma nyɛwula. Na. Di sɔa. Na. A nyin fɔn ʒiya shɛm maa teesa gbaala man gba. Bi viɛla teesa ni tooi gbaala. Wansaa ni la. A din puya. Oo, a din puya. Bon bahi yoli. Bon yaa niŋ. A bi nyan kpɛra ka n fɔn ya maa yi nyɛma maa n ŋmanila bara. Ai ai. A bela galangaŋ yili ŋɔ tuma o chɛri o tum tuun shɛli ka n yɛli a taba a yaa n gari bi shɛba. Bi shɛba mali nia ni bi kpuɣi paɣaba ka shɛba kpuɣi di zaŋ tɔhi shikuru a zaɣisimi ka chɛni gbaari niriba nɔhi. N ŋɔna yɛli bɛ o n laba la. Nɔhi ŋɔ gbahi ŋɔ kam mɔnɔ hali ka o ti yi dinni. Zuɣu ku tooi nyɛ ninkurigu ka o doya woligi saha shee o chaŋ ti bili o. Oi! Ka bi zaŋ bi zaŋ o lipɔti na ti tiri ma. Lipɔti nim gari pia. Ban zaŋ zaŋ o lipɔti na ti ti ma. Kula yi bia maa. Ka n yɛn yɛli ko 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 o ma o ma pahiri o zuɣu. Oi! Saha shɛli kam n yɛn yɛli yɛltɔɣa ŋɔ ka o ma pahiri o zuɣu. Hali ka di ti yɛri ni bi bɔhi ma bɔhisi. Ka n zo maa ni a kpe a yi yaari bɛ? O yɛn kpimi ka yi yɛri bia yi ku yɛn kpi la. Ka wula ya chi ba yɛn ti yɛltɔɣa kpe i niŋdi ŋɔ yo kam zaa ku yɛli hali ka di wum o. Kpilinsi kpilinsi din be o nini ni o mi ni kpi. O tali bia yɛn ni so kpɛli o kpirimi ka chaŋ ka laɣim. Ka bɔ yɛltɔɣa nti nya ti la? Hali ka o ma o ma ti kuli bi zo suhi ka yɛri ma ni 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 ku be yili ŋɔ yɔri furi jijiji ŋɔ maa ni na mi bahi ŋɔ ni. Yɛltɔɣa kara. Ni mi bi niŋdi shɛm ka ŋmaai ka dɔni ŋɔ. Di tɔri pa taali. Din di yɛn nyɛla n zaŋla suhi yini bɔhi na ka ti ti dɔɣi bia ka pupɔɣiri kpali nyɛla a yɛn turi ma m-wuhiri bia maa. Din ŋmana. Aa, din nyɛla o ma maa m-bi maali. Ka n na yɛn ni yɛri na. Sɔɣu maa ka a sa zu gbaagi n nolobili ʒii n-zaŋ chaŋ ti kɔhi ti daa bia. Naawuni maa, Naawuni maa, Naawuni maa o yi kpɛri a nia ka ka a ti yɛli ma, Naa din puya gbaala n nuu zaŋ chaŋ ti kɔhi ti daa bia, ka n dol o ti deei bee n kɔrig o zaŋ niŋdi laati supu, ka n dol o ti deei nuu maa na. Yɛtɔɣ kara. Ka zaŋ o mali o zo soja ka chaŋ ti yɛl o zo soja maa, ka bɛ kana ti niŋ ma kuko dundɔŋ ŋɔ ni bɛ jaana m-paai ba. Amaa bɛ n zo saŋ bi yɛli bɛ. N dɔɣi ni ŋmani. Soja i bi dɔɣirigu. Hal ka m bani o bimpiɛlli ka bɛ kpa ma zuɣusaa ka n vum bɛ cheche ŋɔ ka bɛ gbubi ma di pala Naawuni ku chɛ ka ti gba ti gba paala ti yaannim zuɣu. Vi ka m bi daa deei ma. Kai! Ka soja maa soja maa kpuɣi o nuu ŋɔ ni o yɛn ŋmɛ ma mɛ soja a ŋmɛ ma bɛ yeegi a uniform ŋɔ. A ŋmɛ ma bɛ yeegi a uniform ŋɔ. Ka o yi ni fo ma mɛ ku fo ka o kpuɣi nuu maa na ka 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 n yɛ gbubi ʒɛya. Ka o ku gbubi nuu maa ʒɛya ŋɔ. Ka e a chɛ ka so. Mɛ gbubi ʒɛya. Ka o ku gbubi nuu maa mɛ ku gbubi li ka o lihiri li ka nuu maa ka nuu maa kpɛro nuu maa kpɛro o dee o nyɔɣu ŋɔ ni. Kai! N ti kpalim nubihi ŋɔ tariga ka o kpalim gbubi li ŋɔ. Ka i bia maa niŋ wula? Ka o vaai guui. To! Laa ka n O bɔra. nya ka di niŋ la ŋun vaai guugi. Laa ka n bɔra. Doo naa ŋɔ. Ka naagi ka kpahi o gbuna polo mi to dolo kii. O lamdi o n-ti jilima. A chaŋ a yaa tabi O n-ti binshɛɣu jilima. niŋ. Laa ka ti bɔra. Ka so na yiɣisi ka ka ti ʒiya ka ka a di kpɛri na ŋɔ maa. To! A din puya yɛltɔɣa. Mɛ soja bi ŋmɛri maa. N ku chɛ a ŋma soja chɛ yi n-chaŋ lamlam chɛ a ŋma. Kai! N ŋmɛ ka ŋmaa vali. M bi nyɛli n bom ni. Abba. Wai paya Man ti yɛn watch ŋɔ a ʒiya sana la a dii nyɛla ka di yɛli. Ni ma ku chɛ ka bɛ bo 10 million ti ma ka deeri bɛ nuu maa. Ma yɛn o. Ŋɔ jɛli ba. Pia. Ka a ʒi ti bɔhi ma ka n tɔɣisi o wula. O bukaata maa. Bukaata maa na. To amaa bɛ ni yɛn lahi luɣ shɛli a bi maani a shaawara ni maa. Salamu alaikum. Alaikum maata. Bismillah. Bɛ ni yɛn lahi shɛli, a bi maani a shaawara nimaani. Wai marhabi. Wai marhabi. Adam kuya a kurkure. Naula. Alaafee ti yɛli maa di alaafee ka ti kana ŋɔ. Naula. Adam kuya a kurkure. Chile ka di. Ti paɣa maa. Tin daa di tin daa deegi o kuli maa. Daa niŋ viɛnyɛliŋga ŋɔ pam. Ka ti paai ka ti ku be biɛhigu maa ni viɛnyɛla. To amaa di kamina ti za shɛli yaa ka di nyɛ n chaŋ ti paai n yi kpɛrilan maa. Domi ŋun daa deei ŋun daa nam kuli yi ti labina yaa Adam kuya n ti lee paagi a kurkure. ka yi na subi ti paɣa maa daba ayi. Aye Asia. Yi gabila yi nya Dagbaŋ mi ka ti gabi Dagbaŋ li shɛm ŋɔ maa di niŋ bini pam. Dagbaŋ Dagbaŋ bi suhiri paɣa yiriŋ m pahila wa dɔɣimi wa dɔɣimi. Laara to na bi dɔɣi ŋuna. Ka niriba dɔɣi ka di ee ti suhiri o. O na ka tamaha gba. Ka niriba dɔɣi ka ti suhiri o. Naanzu bin kpɛla ti pili bi yɛltɔɣa maa shɛm amaa n pili o kanimi gba ka bi ti gaai ti pili. Din chaŋ daadam ʒim du. Naawuni zuɣu a ba. Alaji zomi Naawuni suhu mi o. Naawuni zuɣu yi bi suhu a di puya. Ko ko ku yiya. Ni kpi n po hali ka chɛŋ ni kpi. Domi tin zaŋ o kuli maa n ba ni o mini o ku kpi. Ti ya maa zaa ni sokam ni o mini o ku kpi. Din ŋuni yaa a ba yi yɛli laa ŋuna. Ka ŋmari ʒiri paro. A ba yi yɛli laa ŋuni yaa. So ku kpe A ba bi yɛli yɛlimaŋli yɛlimaŋli. na ŋuna. A ba bi yɛli yɛlimaŋli. Domi di ni yɛ a ba bi yɛli yɛlimaŋli maa. A wula ka a ba mini liɣi ŋɔ yɛn kpe? Bee a zaŋ liɣiri maa O kuli mini maa? o ku tooi kpe. Yin daa zaŋ liɣiri maa O daa kuli kpi maa. bɔhiri maŋa. Yin daa zaŋ liɣiri maa kuli maa. Labila ta alaji liɣiri maa ŋun niŋ yayi kamata paɣa ŋun bi lu ti. Yi bi suhu. N ŋɔya ka di lee nyɛla yi ti nya suhu ŋɔ maa ka yi lee zaŋ a liɣiri maa lan pagi o Adam yiŋga. kuya a Liɣiri maa kurkure. tin daa ku kuni ka piili gondanda ti bindira ni binyahari. To nyɛma. N ka ti kuli diri maa. Maa yɛn yɛli mi yaa. Eh? N yɛn yɛli mi. N yɛn yɛli mi. An kara ti mali nangban buɣubuɣu maa a noli teei saya ka chaana fuwa. A mi bɛ o. N biɛni lihi ni diɛm bi nya ka di Ka zo a ka zo a suhi. A nya n pula Naawuni zuɣu. A nya bia maa. Eh? Wa yɛn gali yi yiŋa. Wa yɛn kpi yi yiŋa. Man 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 ti nyɛmi Naawuni farila anabi sunna. N daa bi yɛli yɛ zaŋ bia maa kpi o ma dali. Naawuni farila anabi sunna ka go galibu ŋɔ. Ka go galibu ŋɔ ki gba ku gbuba. Ka go galibu. So daa lan puhiya ni ka. N ŋɔ duu ŋɔ chi ka n je maa. Ka suliya Ka go galibu di puhiya waasi mana nima. Di puhiya waasi mana nima. Adam kuya a kurkure. Alaji ka su o zaŋ o bi yɔrɔ ya maŋli. A ka o lan zaŋ alabu o zaŋ da alabu na maa di yi nyɛ ninvuɣu miɛŋ. Asa ŋɔ chi ki chaŋ. Yi ŋɔ nyɛla mɔri shɛm. Yi siya yi tiri n duu ka ti ti kpa. A ŋɔ ti ka ti ku Alaji a di chiri Di na ka nini. a di chiri ni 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 a zaŋ Bo o daa zaŋ puro. O daa o daa N zaŋ zaŋ puro. n zaŋ a ʒiya ti o ka di wuhi wula. Yɛm. A ʒiya zuɣu ka o daa kani. Bo o daa zaŋ puro nuu la. Naawuni zuɣu a mi nyɛ Ban daa tɔɣa. kpɛya n daa n yaa ʒiya maa mi la ŋun gba. Naawuni zuɣu alaji a ni zamdi ba maa n nyɛ bin shɛli n ku ti A di kuli ku so ka di lahi ka a ʒiya ti o. Bia maa yɛn kpi yi yiŋa wa ni gali yiŋa. Hali ti bɔla kpaŋ ni nyuya paya yi ti zaŋ ti su ke i bahi suhu. Din kpaŋ ni nyuya maa n doya ŋɔ maa wula ka ti yɛn niŋ maa. A ni ŋɔ bi kuli bi buti mi. Yi lee ku so ti ni zaŋ kpaŋ mini nyuya maa lee zaŋ Ii zaŋ ya chɛma ti din bi lan pɔra zaŋ ya chɛma. Ya tunsun nim Ka suya dɔɣi kubo bi ti ka ti ti pila shɛm ŋɔ a mi nyɛ Ya yi ka Naawuni puya. Yi daa kpaŋ yi maŋ pam ka yi mini o biɛni yuui ka yi so kuli bi shi ka na biɛni maa. Ti zuɣu Ai nyɛma. A di puya n di Asia. Asia. Alaji din ŋuna yi daa ku so yi bɔbi laɣa shɛli puhi o. Choma ban ka. Chaŋ pa fiba. N fiba tahi n fiba n so tahi. Ban toba. A ʒiya bɛ? Oi. N ku sɔri Naawuni ni ti ʒi yɛla ni ka yi gba ti lee pahi ti. Ŋɔ maa ka yi yɛn baŋ ni chinchenga n-nyɛla doo. Ŋun yɛn ni chinchenga pa doo, ŋɔ sibimi. Naawuni zuɣu ka nya. Oi! Ah! Ŋɔ yaa varisiri ba m-ma. Naawuni zuɣu niriba ŋɔ mali biɛŋ alahichi. M ba Sango yɛl o je o fibili ni. Sokam zaa ha walim o je o nyiŋgiliŋ. Ni bi yi ya ŋɔ shee je nyama m ba bihi ni. Pa nyɛ o paɣa, o pa nyɛ o paɣa. Ka suli yɛltɔɣa n-ku bɔŋɔ. Eh? Laa bia ŋɔ maa n gba daa bi mi ni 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 laa n-nyɛ o. Bɛ daa yɔhim ma mi ni paɣ viɛlli n-nyɛ o ka n chaŋ ni n ti deeg o maa. Ka deeg o na ka di ti nyɛ lala maa, ka a ti zaŋ bia ŋɔ yɛltɔɣa bɔbi ma hali n-ti yɛli ni m mini a ku lan kpi. To n yɛn yila ya ŋɔ shee n na zo daba ayi, a bi nya ma daba ayi a ni baŋ ni n ʒiya maa, man gba nyɛla shɛli. N kuli zomi, m ma mi ni yɛn chaŋ shɛli ka yi bo ma kɔŋ ya ŋɔ zaa ka nya binshɛɣu din beni. A din puya poya ni o zali ti zaa. Nyin ba Sango, bɛ ni kuli niŋdi ka a niŋdi ŋɔ maa, n kɔŋko ka a dɔɣi, a lahi malila bia pahi n zuɣu. Ka a gba yi daa pun gurigi a maŋ n-chɛ a nyirifɔɣu lirigibu ka ŋuhi a nini ka niŋ nira, n naan ti chani jaajaa ka n ni chani ŋɔ maa. A din puya a kurikuri, a din puya a kurikuri. A kurikuri maa lee maa. A din puya a kurikuri. A kurikuri. A din puya poya ni o zali ti zaa. A din puya a kurikuri. Dasiba ka puuni o ni be ka di baɣa baɣa la, a bi nya a zaŋ niŋ shɛli so yi nya a a ʒiya a ni be shɛli ŋɔ a chaŋ a chaŋ na ti kpe plane bɛ ku ku a bɛ ku ku a a di puya maa a yɛri ma ni a bi nya ni duba n-ti paɣa fiɛbi tiŋa bɔ nya a bi nya o ʒiri la nya o bi yi a mi o chaŋ luɣ shɛli a mi o chaŋ luɣ shɛli kɔi magaya na jɛviri n bɔ ka a baaba nyɛma ka a baaba nyɛma man da pali paɣa nya ka a baaba nyɛma di lan boli ma a baaba a da pali paɣa nyɛla n bo ma a fiɛm kɔi a yɛri ma ni duba ti paɣa a jɛri ma gari ba yɛtɔɣa ni duba ti paɣa paɣa ŋɔ a bi bo shɛli ni kɔha ka a baŋ a bi bo shɛli a ku lan kpe yili ŋɔ a kpe yili ŋɔ n zili n zilisi n zilisi yili shɛli ni bɛ ŋɔ paɣa lali nyɛla ma yili ŋɔ nyini nyɛla yili ŋɔ ni kɔha ka a baŋ yaa di pula yi polo. Ni yɛrɛ yɛtɔɣa maa di chɛ ka di ni ti zali o ma bi bɔri yɛtɔɣa. O bia a di puya bia. Nyama nyama n be sɔŋ maa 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 di dabta a nyɛvuli lala wula a din puya sɔŋɔ ka a yɛn bɔhi o yɛla a bɔri o mi a bɔri o a yi dan biɛla a ba do tiŋ ni niŋbu a ba ni do tiŋ ka lihira maa a bi kɔŋ bihigu a din puya ni ka yi ŋɔ a mi zuŋɔ daba ashɛm ka o ka yi ŋɔ zuŋɔ ka a ti ni yɛn bɔhi o yɛla nyama ti jɛviri yili ŋɔ Chɛ ti ka ti nya tiba n-kpa tikpara ka nya nyee vuhi yili ŋɔ dundɔŋ ŋɔ ni ti jɛviri. Ti nyɛla ti baɣibaɣibaɣi ti daa ti tari ma. Yuŋ ŋɔ mɔni yɛla n-na tɛhiri man kaman fahi do duu maa ni. Maa bi mi ba ni beni. Yuŋ ŋɔ ti yɛn niŋ shɛm n-di din na be mani ka n fahi do duu maa ti bi bɔri yɛtɔɣa gari ba. A din puya a kurikuri. To ŋɔ maa ka a niŋdi nyiri jii ŋɔ la ka yɛro yɛtɔɣa ka o ni bi tiɣi ma ŋɔ maa ŋɔ ka a niŋdi ŋun gburi miri ti ka no yɛro gburi ŋɔ ka o ni bi tiɣi ŋɔ maa yiri ŋɔ maa mani suli di kpala so suli mani suli ka bɔhana ka ti dɔɣi bia maa ka o ti bɔ nyiri jii ŋɔ lana ka o ni bi tiɣi ma bia ŋun bɛ ka kparili ka bi zaŋ pa waya zuɣu ŋɔ Naawuni ni bɔha nyini n-nyɛ din dapali maa yima n-shɛb alaafoo m-be bɛ niŋ yɛda di zuɣu. M bi niŋ yɛda po Naawuni zuɣu, m bi niŋ yɛda yɛtɔɣa ŋɔ maa zuɣu. Yɛtɔɣa maa zuɣu hali di yɛli ni m puli baɣa yuli bahi zuɣu ni niŋ li. Mary, Naawuni zuɣu ni niŋ li ka nara din puya labimina. A din puya a kurikuri. A din puya poya ni o zali ti zaa. A mi ni doo yi lan nyɛma yɔ. Yi dan gom Ka ba yi namba ni o tahi ba. Ka a dan nyɛma maa a ku leei binshɛɣu ka sarigi m-bɔŋɔ a mi ni pa sariga. To chɛla chɛli ka wum kaliba paɣa so bɛ bɛ Tamale Tamale chaŋ ti di nyaaŋa Maami Efua. Paɣa ʒi kunya. Maami Efua. To a yi daa maa doo sani. Hali ka naawuni zuɣu ka bɛ nyola faannim bahi bahi ka o tɔra. Naawuni zuɣu ka o blendira. O ku nya paɣa maa o ku yɛn blend o mi hali ni di O zuya. Atanda. A mi ni ʒiya ŋɔ maa yaa, eh, yi binyɛra ŋɔ di ku tooi dee. Di ku tooi kpabi sɔŋ. Tɔ. Eh, di ku tooi kpabi Eh, sɔŋ. naala di ku bɔla soli ka dee. Di lirigiri li biɛla biɛla. Yɛn yo. Yɛn yo. Tamale. Lo gba n-daa chaŋ dee. Gana duu dee, shini duu maa. A bɛ sa Eh, duu. ka ka paɣa ti tali ŋɔ ku be be nimaani. O chɛbisi maa lɔ gɔrimi. To to zaɣim. To so ne eh ma ni di bɔri shɛm yaa. Ni bɔra din yɛn niŋ ka Ŋɔ ma. chaŋ ti ʒiya fiɛbirila lari. Eh ka chɛ nyin dini ŋɔ ni di kpiŋ. Ni mi ku tooi kpiŋ doya. Di niŋ ka niri dee niri luɣiri di li viɛla viɛla. Eh ka. N pala zo zo a yu dinni a yu daa zo a gura ma shɛm a yu dinni. Di zo wula ka chɛ. Zaŋ kpa m mini a yɛltɔɣa polo. Amaa chɛ niŋla binshaɣu yiŋɔ nima bi naŋgban bi suba. N ko mali mali la nyɛ. Yɛ ka wum yiŋɔ nima bi naŋgban bi suba. Di zuɣu ti yɛn bola daliri ka ti lee kana ka n sɔɣi kpaɣa a gbaya. A ti yaha. Chaɣiri chaɣiri ti kana di kpɛri ni la ti yɛn kpɛna yaŋa wula ka ti yɛn kpɛna a chɛni ka ti baŋ. A jɛri ŋɔ a zani ti. N puuna ti bi baŋ ti yɛn niŋ shɛm kpɛna o yiŋ dundɔŋ yɛltɔɣa Ma n bala. so ka yɛli maa yɛ ti yɛn sɔɣimi ka din ka Ka ti yɛn sɔɣi maa. yɛltɔɣa bi bɛ o nuu ni ti mini o yi chɛ ka di lu viɛnyɛla ka ti baŋ ti yɛn niŋ shɛm kpɛna yɛli ma ka n baŋ mani yɛn niŋ Baba maa ni kuya. Ihi n yɛli wula. I yɛn doli a ka kara shɛli ka gbaai vi ka kpɛna n ŋɔ dundɔŋ bili polo ka o doya a ŋɔ maa ka gbaai vi ka kara maa ka kpɛ to laa time maa ŋɔ a ni yo. Ka ti yɛn niŋ shɛm zaŋ ayi. I yɛn niŋ shɛm zaŋ maa ayi i ku chaŋ ka n gbaai kpilim n yɛn bela duu to ka kpa takoro maa nyaanga ka n gbaai kpilim yina. Ŋɔ maa ŋun booni. Biɛla ba ayi. Di galisiya pam. Biɛla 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 ka lo gba ŋun niŋ maa. Mɔpuli mɔɣu ka ti dee ti kpe. Biɛla ba. A zaŋ sɔɣiya. A ti n yiŋ lani ŋuni yaa a luri laɣiri mi. A ku a yi ku zaŋ ŋɔ zaŋ di zaŋ ŋɔ kofi n-kɔri. Tɔ Di ka. ŋuna ŋuna yuŋ ŋɔ. Tɔ. Tɔ o ni o biɛla. Dabisuma ŋɔ ti bɛ doo la n ti tima naam. Koi! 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 Haka na gbuni mo. Gbuni. Awo bɛ a. Ma ŋun de. Yo. Ma ŋun kpi o bi lɛbi ka zo ti do tabali. Haka na o zo. Koi! Nyama. To amaya. Lo gba ba. Amaya. Na biya ni bi ŋɔ ai ai du. Ti wum yaa. A shili n-jɛli. Eh? Ŋɔ maa ŋuna. Di ku yɛn foma ka n ku turi o yim yim. Na n po na lo gba n ku chɛ ka. Ka n ku turi o yim. N ku saɣi. A nuu ka o ni. N po bila n nuu ka o ni shee je nyɛma. Chɛla. N baab karibi. Eh eh a bɔri mahim. Nyin daa pun bibigi di kukuo naa yɛn bi. Ka ni daa bi ŋɔ maa. Ka o kura maa yiya man din ŋɔri na ku pumi. Dina bi yi. N po na daa bi yi. Gbuni bi tabi n daa ku chaŋ n firi n firi bi yim ka bi gbaai ma a daa mɛmi. Naawuni ni daa Ka daa bua buri shɛli bini bua ŋɔ. Chaɣ ti zali nimaani. Chaɣ ti zali nimaani lo gba n bi bɔri vuri. Naawuni zuŋ chɛ vuri. Aa bini maa ka nini. Naawuni zuŋ lo gba bi ye yɛm maa. N po Naawuni bi ye yɛm maa. La ka mara ka daa ku doya gbera ka a ti ku yɛri ka bɔbi din nyiri vɔɣu. La n bɔ kpakahali na n soori nyiri vɔɣu. La ilaha Ka din bɔŋɔ ŋɔ. illallah. Ka kɔ kura maa ka a daa yihi maa. Lo gba ŋma ʒi shɛli pɔŋ ŋɔ kiyama da a nabina viɛm mina. Naawuni zuɣu a nabina Ajima a bin ba nyɛ ŋɔ pam. Kiyama. Ali. Eh nde n kparimi maa ni ku kamina a yiŋa nti yɛla yɛn pihigili mi. Din zo di shili ka ni pun mali kana. N ba sansaafu ba che ni o malila kparibi eh o puu maa ni. Di zuɣu n che ka n pihigili maa. To. Eh eh a be lahabali bɔ ni? N na ka lahabali shɛli. A shee a din puya zo ka che o paɣa maa. Eh o paɣa ŋɔ sani ŋɔ. N yɛla a kurikuri. O bin nani la. Ma daa bi maŋ ni yɛtɔɣa maa din nyɛ ŋɔ. Domi ka paɣa m-bala. Man ŋɔ di nyɛ ma man ku saɣi ka mini bini ŋɔ maa ka ti be ti yiŋa. O ba yiri ku saɣi man naan kpɛri sunsuuni ka ti tibigi o labi ka paɣa bala. To binshɛɣu bi biɛri ma ni o mini o zuɣuso n-daa kuli chaŋ a nyɛla bɔ n chaŋ alahiʒi maa yiŋ maa ni. Ka n daa wum, ŋuma ŋɔ ka n daa wum ka o ti to n-ti o laɣiri. Ni bia maa yaa. I daa bi bɔri bia maa, i daa yɛrila o ba maa ninni ka o yɛli n je ka i saɣi ni yi bɔra ka o zaŋ o bia ŋɔ ti nya ka tom pahi laɣiri ŋɔ. Wa! Ka a naan zaŋ bia ŋɔ kuna n-ti so ka chɛ o. Bɛ pu, ɛ, to din tahili, zuŋɔ liɣiri maa din kpɛhi ti yɔɣu. Liɣiri maa ka o daa nya ka niŋ ti shɛm maa, ka niŋ shɛm maa o. Liɣiri maa? Kashi! Wula ka a zaŋ liɣiri tahi? Hali ka o ba maŋmaŋa ka o ku yuuni liɣiri ka bi kiri o mini liɣiri maa labisi. Di yi nyɛ mani, man yaa niŋ ku chɛ ma lala bini. Naawuni zuɣu ka n yɛri maa. Naawuni tiligi n-ti. Aliba. Pumpɔŋɔ yaa, a ni ti yɛn niŋ shɛli maa, di simdi ni ti yi yɛtɔɣa maa yaa ka chɛ man ŋɔ ni yuuni na, di biɛri man pam. Di to bɛ ma ti paag a. Kaman man ni ʒiya, n ni sɔhirimi ka n ʒiya ka yɛra o maa. Naawuni maa ni ŋun yaa ti kuli dee nyin labimi yiŋ yaa, ka dama n shinkaafa maa zuɣu ka n ni kuli kaani nti yɛla Di ka yɛli taali, pili di ya. ka taali. Dinzuɣu yaa. Ni wum yɛtɔɣ shɛli maa, di lan yɛli yɛtɔɣ shɛli maa, di zabiri ma mi. Sunsoli. Gba yi di ŋɔ maa zaŋ pilo na ka zaŋ ba ka ti zuɣu n zaŋ pa zuɣu ni na to niŋ jɔjɔ niŋ jɔjɔ n kanna di ku dɔn yi ya n kanna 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 to jamba n bala ne ko ka n ni nyaangi ba o lela ma so ka Naawuni zuɣu ka na ni zaa ti nyaanga ka miri shɛshɛ biɛni. Tɔŋ gba de kparili ka ti ŋubi n bɔri ti zaŋ tahi sochiba maa mi bin ŋubi kpara mi chɛsi to o lala n bala Loyi gbaɣa ma biɛni yɔri o bi biɛni ŋun gba lee ti dundoli maa ni ha Bɛ zaa na bɛ ka mira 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 mira. Nkana, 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 nkana. Naam. Amika, di bi mahima. Bɔn bi mahi o. Eh? Di bi mahima. Ka a bɔhi ma. N wo kari a chɛli ti ma. A yɛn kula shintɔŋ kɔbiga amaa a ku nyin ku ka gu shintɔŋ gba niŋ tuuma. Lo gbaŋ na man gba. Chɛla shintɔŋ kɔbiga ka yɛn ku maa. Ka mani bɔndali. Ayi. Pona lo gba na biɛɣuni maa n pona a sa dirima biɛɣu n teebu kuhi tab tab shege nyima ni wula ma di wala ŋɔ chɛra. Naba man sa chaŋ ti nya shinkafa baa maa dabiɛm sa baa maa. Ai bɛ nɛma maa diri zaa bɛ bi diri ka gu shɛli Naawuni zuɣu ka saha ka di dabiɛm sa gbaai ma. Ai wula ka yɛn niŋ di ku tooi di lan ka bambo. O yi gafara. Ee garima o zaɣ yino a baya damma. Na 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 n ba zɔri na na so maa ka sa ku yina yaa n tuhi looyi gbaŋli n ba mahami ji yiŋ doo maa looyi gbaŋli noo mini a bari maham ka bi ʒila jɛnsi ni kpara woi bi sa ku kuba n pali piɛɣu n chɛni nyɔŋ ni bi ti kɔhi wai ni tona ka o ba bari tona ka o ba bari gbahi ba ka bi zaŋ chɛni ni bi ti kɔhi piɛɣu n chɛni la tochima ni bi ti kɔhi wai woi maa nyɛla o ka di zuɣu salichi ni nyɛ maa yaa a ni yulila tiŋgbana maa zuɣu di pa shɛli man ni nyɛ jɛnsi yiŋɔ yuun shɛli ka yuun waɣila bi mi kpara man ni wai ka di ti nyɛ bi mi kpara zaa bi mi kpara kpari dɔɣisa bɛni naan zuɣu bi kuriba laa di so di bi viɛla ka nyɛra maa yaa di di ku yɛli tamali nachimbi ŋɔ ka bi zaŋ piɛ gɔribi loori la di va piɛ gɔribi maa ti bahi ti yɔɣu maa ni bi naan lee ku naaba ka mali yɛ Dagbaŋ maa ni di bi ti Dagbaŋ maa ni di bi ŋɔri ba maa di nyɛ bin yɔli ti kpɛra shɛm. Adampuya akurkuri. Hey, din solo kam na. Hey, antire. Eh, alaafee ka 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 ken untan zuɣusaa la. N chaŋ America kuma. Ah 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 ah. Ma man gbari pun bɔra mi ka ti di nya shɛm ma. To Naawuni mi n ku yɛli n nyama ma. A a yi ma o kuna. Ŋuna o daa be ni. Ah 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 ah. A kurikuri. Alaafee ka n bɔla ma. N ku nya kpe ŋɔ ma. Ye maŋli n di bɔra pam. To a yi maa mi Naawuni ni ke ka o kpe waɣa maa. To mi o ni kpɛŋ maa ha, o ni kpɛŋ maa o daa pun bi bɔra. O daa pun bi bɔra ka ka zaŋ a maa na. A daa bi nya biɛɣu kam din ku nyɛ zabili i dundɔŋ ni. Di zuɣu kaman di ku bɔri ni kaman man mina tɔɣisi kaman niŋ amiliya ka muɣisi a noli, eh? Ka mina ka ti beni. Domi ma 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 oi ma ma fiila a ni be shɛm, ma bɔri a ni be shɛm maa pam. Bɛ bɛ a bi ŋɛli. A yi daa ma tayi o ni chaŋ n-ŋɔhi ma man wumi ni o zuri pam. A daa bi wum eh bɛ ni yɛli walansi ni ni kombiɛŋ kombiɛŋ. To ŋuni n-nyɛ kombiɛŋ maa? Eh Naawuni zuɣu ka man yɛla maa ŋuni n-nyɛ kombiɛŋ maa? Di zuɣu a n chɛ ka man ka ti zaŋ ti suhu ti taba di ku so. Eh ma a ni di zi bɛ naan viɛlli pam. Di zuɣu man na bɔri ni n zaŋla ni anaafu chaŋ Ankara ti kɔhi. Di zuɣu man ni ku yɛra ŋɔ maa nimmoo ka n yɛra maa. A yi deei ŋolo ŋɔ maa, a ni zaŋ n kpe loori, a ni kani tiŋ ŋɔ maa di bi niŋ ma nyaɣisim. Ai, a ni tooi deei ŋɔ ŋɔ ŋuna anaafu, man yi kɔhi anaafu ŋɔ kuna gba ni me yili ti a yiŋnima. Akai! Di zuɣu ma a yu ni yɛli shɛm maa. Di zuɣu ka bɔ ka a yɛn niŋ ma kpe ŋɔ ka m baŋ ni a bɔri ma. Hakika wum nyaxim pam kara an kɛn keke ma man di ku yɛmi na hakika man mina ka ti kɛm Adimpuya akurkuri Adimpuya poya no zali ti zaa. Adin puya a kurkuri. Adin puya a kurkuri. An tira n ba sango. Na. Na n ba sango. O ba sango. An bɔhila n kuli kanimi na n nya n ba Fulani ka o vari a kurikuri nuu ni n kpɛri yiŋa ni o ti n saɣim a kurikuri. Ya polo Fulani? Ti yiŋɔ Fulani. Wula ti daa lahi Fulani a? Ɛɛn n ba sango ŋuna. Ka o vari a kurikuri kpɛri o duu? Naawuni zuɣu n kuli nya ba mi ka o vari o kpɛra. A nini a yi pali ba? N nya ba n ba sango. Chɛma, naa niŋ a barika niŋ a. To. Ni liriba yaa, yi chɛma. A kpaŋ a maŋ pam. To. Chɛma. To. Aya, Fulana. Oo, bi shiri pun yɛn ni sokam zaa sa lirigira a kurikuri maa, ka a gba vɔri o kpɛra. Doo maa bumbali bɛ o. To m mina m-bala nyini. Adam puya a kurkure. Adam puya a kurkure. Adam puya a kurkure. Adam puya poya no zali ti zaa. Adam puya a kurkure. Adam puya. Adam puya a kurkure. Ka woto woro shɛ nyine yimna. Adam puya a kurkure. Ya yimna. Nyine yimna ye. Ka horo horo ye to yimna. Woto woro wummi to faridu. Ka jɔ faliri nyine yimna. Mba mba sanga. A mi ŋun be duu maa. Ma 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 komben. Fulani. Wallahi na na wanzu kan en yalama. A kom beni. Wallahi n kom beni. Gafara. A ye no so kasa. Ai wallahi so kansa ne. Ai so kana gafara. Ai sa Soma. Mba sango. Ai fulani a ma mima. Ai. So kan ŋun bɔŋɔ. He daa kurukuru yimna. Ai yimna. Ma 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 ma. Mi shi ku jɛndi bi mala mi firiti maa yɛlimaŋli nyɛla hali ka fulaannima zaa sa ti mala firita. Na wanzu kuma bi furo. A bi a bi furo ni bɔhima a bi yɛn ni a bi yɛn ni a ka a mi so bɛni. Tip tip ka o kana no tibu. Ka ka o ye. Bo tim zana. Bo tim. Kara nyim ma tim gari sokam. Nyim ma tim gari sokam. Eh? Nyim ma tim gari sokam. Na wanda su. Dan du amine amine da da pa ambala. Dana amine da pa ambala. Eh? Yini ko mala ka agba kana she kan kana. Ka ko to yula am to yul kan be. Ka ka dolo kana. Na wanda su. Na won bude amine na woni. Amine na ka. Amine na ka gono sopa. Eh? Yelo ko nan la. Yelo ko pa. Kule janga. Shege gule. Garo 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 chama. Garo garo. Am yo bonno murta kanyu. Mun yergu bula. Chebe yuma. A porongo ka bodi nyasa. Kara yida dir ma basara. Pa gol Bal hello. A kurkure. A gol Adam puya a kurkure. Adam puya poya no zali ti zaa. Adam puya a kurkure. Adam puya a kurkure. Adam puya a kurkure. Adam puya poya no zali ti zaa. Adam puya a kurkure. Adam puya a kurkure. Laza. Jimna. Jimna. Man yɛrɛ zuɣa ka ka ni mi tɔma to a bɔri shɛli maa din niŋ ŋɔ maa ka woligo bɔhima ni yɛ ko yina A kurukuru yaɣa yina. N chaŋ a baanja ka kani ka n ba Fulani wo ya ni n gooi yili shɛli kamani n gooi yili maa n gooi hali ti ji ni bi wumdi fulaansi nima ni ku yɛ n Dagbani o bi wumdi fulaansi ka n yɛ yɛ hali ti ji ka o yɛn ni tom zaŋ o tahi yili maa kamani zaŋ o tahi yili maa ni ka o tiɛhi ni tom ʒi duu maa ka o kana kamani ʒi n deei n ʒi ha ka o ti tima kom ka man nyu. Gambaari kpɛra tɛni. Kɔi! Ma ka a yi labisi ʒiri niŋ noli. Pa fulaani duu ka nya. Pa fulaani duu ka ni fulaani ni chɛ ti bɔbi fulaani ka kpa duu maa ka o yɛ niŋ ra mɛ chɛra di yɛma fulaani ti yimna ka o yina mɛ a mi ŋun bɛ duu maa ni ni o ko mɛ a fulaani yɛlima yɛlimaŋli a ko ko wula ni o ko ka ka gbaai duu maa yaɣa n sibigi geeti maa n zaŋ tili. Ka a kurikuri ʒiya, ka a kurikuri ʒiya, o ku fuɣimi o bari o ma ni duɣ o shɛm. M ba, ai, m ba Sango. Ʒiri ka ŋma. M ba Sango, m ma maa maŋa, m ma maa maŋa. A ʒiri fulaani du bee a bi ʒiri? Ka fulaani du. A wuhi ka o fɔha ni taɣiri o zuɣu, a wuhi la shɛli polo. To zuŋɔ wuhi la shɛli polo ka a ti kana ti ni a kpɛla fulaani du ka o ti fuɣi ka ʒiya. M ba Sango, wula ka a je bia ŋɔ yɛlli shɛm maa? Wula ka a je o yɛlli shɛm maa? Ni ma yɛn dɔyi da yɛla ha ni kɔli dan ti yi. A nya niri yɛ dɔ duu pala a o pala o zuɣu ka a paagi o. Fulaani maa pala o zuɣu ka paai na ku bi zɔri vi zuɣu. Nyama a ni fibi o doli palli ka niriba lihiri ya shɛm. Bia maa vi ka a dihiri o ka dih a maŋ vi tabili. Lihimi a ni yɛ neen shɛli. Bom liiga ka a kpuɣi ye ka paai n-ku di vi mili zuɣu. Bom liiga ka a kpuɣi ya n-dihi a maŋ vi doli palli na hal nti paai na yiŋ ŋɔ. A yɛla di bi viɛla, a yɛla ni lab a zuɣu ni. Lasa yɛli ma kaman a yidana nyɛ ma fo. N naan yɛla kaman yidana nyɛ a, a ni kul je bihi ayi ŋɔ maa yɛli maa, di bɔb ma mi hal ti yɛli ni boli bala. A yɛla bi viɛla, garim ka ti kpe. Zaŋ a yɛla kpɛmi na. A mi o gbunni naɣ ka wɔri galli a paɣa m-bɔŋɔ. Gbunni gbuni yi miri tiŋ ŋɔ maa di ka bukaata. Yi o zaŋ li vuli o zuɣu ka yɛn yɛli o yim dinni ka a nya m-pa nirilim. To di pa taali. Kpiimba maa doli tiŋ ka nya ni zabiri binshɛɣu zuɣu. Kpiimba maa doli tiŋ ka nya ka naɣim bi dirila wahala yili ŋɔ dundɔŋ ŋɔ ni. Ka yi boli ma yoli, yi boli ma yoli to ka niŋli ni niŋ ni niŋli binshɛɣu ka yi ni mi tiŋli. To n tutuma la Naawuni nyɛya. Naawuni nyɛya. Tutuma la Naawuni nyɛya. Chɛra. A din puya poya ni o zali ti zaa. A din puya a kurikuri. A din puya a kurikuri. A din puya a kurikuri. A din puya poya ni o zali ti zaa. Ai wula ka yi yuula ai wula ka n ka puhi ka n ʒini goya je yilibo nim zaa yiya ka n ʒiya bi zaa chaŋ mɔɣuni ka n ʒiya guliya ka yi ti baya na toori nyɛla man bee lee niŋ din niŋ ma di je na kula niŋ ma di niŋ o nyaɣa niŋ o nyaɣa la ilaha illallah go biɛli di ma a saki ya ku su kpaŋ maa maa kpaŋ a mi a gba kpuɣi ŋuna mba mba o de o timsila o gbuni polo na awo bɛ a sohi maa ya asa tum tuma so tum tuma malo gba ma sa kun ya sohi maa yɛltɔɣa n zuŋɔ nyini to n bi bɔri viri yim ka wa yim ka wa din dina no ah awo bɛ a o suuli o gbunni na ko yɛn niŋ la gbaŋ maa a na ko yɛn niŋ maa o suuli o gbunni n kana kana wai mba n gba gba viɛnyɛla ye maa liiga ko gba gba viɛnyɛla ko ko na ku tabima kankara ko lɔi gba n ku zaŋ so ti na ni yili ŋɔ zaa kani maa yi ka yi kana yi kushi ka wum a ku yɛn dɔnni a pa ka dɔn ka chɛ ka o dɔn a zuɣu a yɛn wuma shɛm to n bɔri na baŋ ti ma yi kushi yi ŋmaligi ma ma ni kuli ma ni baŋ ni yɛn niŋ shɛm su ma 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 yi kuli ni to sugu ma Hey! Tawiya baya. Na jaŋ ka ti ti jɛnsa pɔi ka bi kuya zaŋ ti kɔhi bun ku jɛnsa pɔi maa ka di maa bi ka di puuni jɛnsi bin saɣim lo ka o na bi kuo ka ti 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 zaŋ chaŋ ti kɔhi ti a ŋuna paɣa gbaɣa mi ka Ee, kɔrigi ba mi. kɔrigi ŋɔ to kɔrigi ya di zuɣu chɛmiya chɛma A yi jaŋ ŋun yɛn bo jɛm pam, a nyɛ jaŋa, m ba a nya mi jaŋ puuni nti gbaagi jaŋ jandoo nyɛ nyɛ o bee jɛm paa? Jaŋ jaŋ nyaŋ naŋgban gaɣinli jaŋ nyaŋ chɛma chɛndi wula. Jaŋ ŋun nya man bo jɛm pam, o ku tooi nyɛ jaŋ ka kam jɛnsi maa zaa mi ka bi ŋuna Chɛma! bɛn koomi ti kambɔnsi Chɛma! ka bɛn ŋubi jiŋ o kpirimi. Ka yan chama? Eh chama. Ai. Yema yema. La Yema. Gwanda zom tu zom pa nina. Zom mparo ma ya fi chanu. Chama gwanda. Ta ibi ya ni jamba ya. Gwanda mpona. Gwanda. Ta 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 Ibi lwa kan. Ta ta pi ja inga tuma. Gwanda. Dim sulo chama. Dim sulo. Hey, ibi ya ni jamba ya. Ko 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 ko. Ijima. Hey. Hey. Ni da bo ni jama. Arzo wula. Aya ma sha ya. Hey. Yawo ni ba ni ti yan ya jan ya jiba. Ti yan ya jan ya jiba. Ti yan ya jan ya jiba. Wai. Na wo ju ni ya ni ni ya ayi jana. Ayi jan ni go. Ta je te bi jan da ni. Babo na tiba. Ma nguna ma nan gba wo je bin chao. Chen ku ku mi ti yayi. Di yele. Bomo bomo di yayi. Funka ba. Hey. Yawo ni ba ni ti yan ya jan ya jiba. Ti yan ya jan ya jiba. Chan chan yin yabe. Ni chan ti yayi. Yawo ni ba ti yan ya jan ya jiba. Ti yan ya jan ya jiba. Ti yan ya jan ya jiba. Yawo ni ba jan ya jiba. Ti yan ya jan ya jiba. Yingo yi janjo chaya ma ye kum. Auntie. Na. Ndi kam na ni ti ya ya. Eh, chaya ma nche ku kam ne yingo ka chuchu kan eh yingo ja che chan ya puyi kan kanya. Nyuku kanya ka ku ku a yo ya ba ya. Ka ba ba chamba ngon. Bi ta ku ba ya chamba ngon ka gbo pie ya pie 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 de ba yi. O mi ya bo ma. Ta bi ja ku ku ni nji puyi ta man ka ta ta bi ya ni jenchi ka bi ka bi ka bi jenji chan ni bi to kwai. Ta man ye mbo ye jenga mba bo jempam. Ta bi ya ni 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 chema ni chema ta ku ka tima ma ni ku ka ti pege pege de nya yi won eh akoko. A da pa ni ku go ha ni jungo. Bu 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 kamina te ba yi tu ma mo chena. Juju aku boy ba nya ti ye ba. Bi nya ku akoko. Yomo yomo ja ku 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 gbo yi mi. Ni ni be nya mi nya nya o. Abo ma ya ni yo ya gban yi. Ni be nya mi nya nya o. Ka ka ku ye yi ta te bi ye ben cha o. Ka nyim ya yi ta yi nya ba. Ta ba de kunya sha ma woni. En ja akoko ni en pia ni. Ka ya yi chen ka nya ti ye. Dama dama na ka bi nya mi nya ngo. Di nya nyin che ya bu ku nya ku o. Di ju ka nya yan ka nya ti ye ya. Ka nong dane. Ta bo ba nya ti ye ba. Kar wo wula. Bi ti nya ku o kan jo ka nya ka o yan ka. Kan da palim bala. A bu nzo ma bun ko bun shirku nya. An kana ti yere nyebul kar ma la gata ka zan na anol ma. Akala yam. Aka yam bi bo. Man yin wallahi to am bu borle. Bu bu gondu kuro na bu gondu kuro de bi nyama. Yam dable. Ka ka ti yere al ka wolga ta pura. Ngono poa. Ni te nyai ma, di cha bi yan chu ha yi kan bi nya kon gba nyu di sabu sabu. Down 2 1. Ab shiri am ke. Maltam. Mo yene bi ma mboro. Bu bu yaru kuro bu gondu ko de bu nyama. Ma bre kala ti su man ba man ko ngbele je yo dan to kar cha tere nye ko kar kar go so kar na. Ar mi bu charle bien sûr ne dan kara je yo e to ana ko ka ti yerma. Ba ambala ko bon mertan kan no nyarwa. Ak bon pak bon merla merla tawra. Ata ti san bu sumora no ma be kadi. Yang yang ka bu ngom pama. Kazi ngona te mal bor ma yimu kan ko to yare. Nya ko Adam kuya akurkure. Adam kuya akurkure. Adam kuya akurkure. Adam kuya koya no zaltaza. Adam kuya akurkure. Nyama. Isi sarugula. Gula. Wula. ka m mi ku bɔri m bi nyuri mo man tam ka nyuri ka di zaɣisi ni ku bɔri ka man yina ti tiri. Nyama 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 a kurukuru yɛlima yɛma Ai, mina ma. ko kom bala a mi ni paɣa nyɛŋ gba Yɛma ka yɛla yɛma zuŋɔ A dibaayi mi mi yɛra. maa di doya zɔra. N yɛli din doya zɔra zuŋɔ dibaayi n pun zimsira ba ma ni bi N bɔhi zumi ma. shɛli maa bi yi shɛli a yi daŋ ka yiŋ ŋɔ Man a zisiri ma n Di zuɣu zumi. a ni ti yina ti di niŋdi lala bini ŋɔ maa di di malila lahiʒibisi din chɛ ka n ti bɔhira maa. Di Maa zuɣu di bi yɛli di ma shɛli yɛma ka a di bi dɔri a polo maa yɛn tiligi. A mi ni n yuwa pam n yuwa gari nyɛvili di zuɣu yɛli ma yɛmaŋli di chɛ ka a baaba kpɛna paali yɛli ma yɛmaŋli. A'a, Naawuni vii gbuni ŋɔ maa ka di chɛ ka o kpɛra paali. Bɔ niŋ o? Ti min o ʒila duu diri fiila ka o ti ku guui yina ti tira kaman dolo yina ti bɔhiri o yo yɛli ma yɛmaŋli. Di zuɣu yɛli ma. Bɛ yɛn ni su maŋ nyaɣisi ŋɔ maa, ya bi yɛn ni su maŋ nyaɣisa naali ti ma. M bɔ zuɣu ka yi yɛra ka a yɛn ni hali biɛɣulana o bi yina ti tiri a guriguri ka a kurikuri a guriguri a bi yɛn yina ti gbaya tira. To bia ti tiri ŋɔ bole bala ka a mi. Nyin gba zaa nyin nyɛ niŋkurugu. Bɛ vurigu o maa, puli ka o mali ŋɔ maa. Bɛ vurigu o ŋɔ maa. A ŋuni n vurigu o Naawuni daŋ zo ka bi yi ŋɔ ka bɛ vurigiri o. Aa! O yi daŋ ka yi ŋɔ. Nira yi ni bia yoli m-bala o di kpɛra la, a daa bi yɛn ni ninvuɣ biɛɣu n-nyɛ ma. Ayi, lan zo m-be saŋ. Man baŋ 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 n-daa ti tari ma, gbubi a bini. Ŋun gbubi o bini. Nyini! Ka yaɣa chana. Ma ŋɔ o, ka n kuli kpe yɛtɔɣa ŋɔ ni. Pa shee yɛn nyɛ ma. Ya ka chana. Shɛm ka chana. Lamina ti O ku wum lamina shɛli. ka shee a ni bia ŋɔ yɛtɔɣa n ku kpɛri ni zuɣu n ku kpɛri ni A ku kpɛri zuɣu, a ku kpɛri puni biɛɣu ni, a ku kpɛri puni daa, a ni kpɛri puni. A ku kpɛri ni. O ku kpɛri puni ka ŋun kpɛri puni. Mani. Yili n-nyɛ yili yili zuɣu yili. Gafara. Gafara. Kɔi. A nyɛla dahalali. A nyɛla dahalali. Wai! A di puya. A di puya. Naawuni ni bɔri shɛm bala. Yɛlima ti lan go gula gula gole niŋ. Bɔhi maa ma. Bɔhi yili lana. N daa gomi mi kuna, n daa niŋla hijira mi paana. Yɛli yɛma, yɛli yɛma din bɛ. Paligi a kurikuri muna n do duu o ti kabi yina o ni kabi yina n dolo yina ka ti nyɛla o tibimi zuŋɔ gari shɛm mi ka m mi dolo n lihiri o Ka tiri bi bo paracetamol ti o ka mo n tooi tiri ka di nyɛla. O taɣimi ee o taɣimi. N taɣi wula o tooni labila o nyaanga ka o nyaanga. O tooni bi labi o nyaanga ka o nyaanga labi o tooni o malila pua. A nyɛ o nyiri vaɣu mini o tooni ŋɔ o ŋmaai kɔri ʒee lihimi o. M mali bini bo o. O malila pua. Lihimi o. Ai. Ka mi mi ka a ka yiŋ ŋɔ. Chɛra. A di puya. Eh? A kurikuri di kuli ni paali a din puya. La ila. Nyini ŋula ta pua. A mali la pua. A mi ŋɔ niŋ ka zɔhi n dolo la. Zan luɣ yini yɛli. Nyini a mali la pua. Zan luɣ yini yɛli. A bɛ a ni kpɛ ka bala kɔŋ. Nyini A bɛ yɛli. ŋula ta pua. Kumo. Ŋula ta pua. O dima vi pam. Lɔya ŋuni. O mi ŋuni. Lɔya gbaɣinli. Hey! Foma, filan maa nuu kani. Filan daa yɛn virigami ka ka n voga yihina duu o daa na virigi. A ni gba ʒiri po a nya a nini kpe ka bala. N bala nini daa nyɛ ka o Ma de o man bɔŋɔ n daa ku taɣi ba mi na hali ni yuŋ. Man bɔŋɔ n daa bela duu maa ni na. N daa be duu maa ni. Ka lɔya gbaɣinli wula ka bɛ niŋ hali ti zaŋ a ti pua. A yi nyɛla a kurikuri. Ni bɛ ʒiri o mi, bɛ ku zaŋ o niŋdi tahili ni. N vuri bo. A kurikuri a duu maa. Bia ŋun noli ŋmahi ka gabigu. Di zuɣu bia ŋɔ yiri ni mo zaa, maa ku kuri o maŋ Naa zo lɔya gbaɣinli. Nam ni ku lɔya gbaɣinli zuŋɔ shee je nyɛma. Tuma nam tuma. N ba sango bihi ni. I bi ku lɔya gbaɣinli ka ku a bɔri mahim. Bɛ ti kaani niriba. Bɛ ti kaani niriba ban yihimi nua. Mani n ba. N ba man ka bi niŋ shɛm ŋɔ. La ila. N ba a nyɛ bi niŋ shɛm maa. Kumba ye. Lawo kumba. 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 Adam puya a kurkuri. Adam puya a kurkuri. Fulani. Adam puya Fulani. a kurkuri. Fulani. Fulani. A mi a niŋ ba shɛɣu. Ka n go ka chɛ n paɣa. Ka a mali paɣa maa ka na ti niŋdi a bin waha. Eh? Wallahi, n bi niŋ a bin waha. A ni tooi po Naawuni ni a bi niŋ a bin waha. Wallahi, wallahi, tallahi. A bi yɛli yɛlimaŋli ni yɛn kuami zuŋɔ ka a baŋ. Wallahi, wallahi, tallahi. N daa zaŋ o kuli n yiŋ ŋuna. Bira yɛliya ni a zaŋ o kpe a duu. N bi ku zaŋ o kpe. Na wazo ka pa ka zaŋ o kana ti n zaŋ o kpɛm. Naawuni zuɣu man man daa bi niŋ o. Ka daa m ba n daa kana ti vooi yihi maa, a daa bi niŋ binshɛɣu. Naawuni zuɣu ka man daa bi niŋ binshɛɣu. Ai! Zom Naawuni, ai a yɛn kuma a ni ku a ni ku a ni kuma ka n di wahala. Eh! Ma ma aba. To di ŋɔ din dee nyɛla nyin daa bi dee, nyin daa bi niŋ binshɛɣu. Din ŋuna Naawuni n-faai maa. Naawuni yuwa ka a sunki hal ka jiŋ zuɣu di daa nyɛla a di paag o mi. A di daa paag o, bɛ naan ti bɔhi a filaan tiŋ soli ka a tum li. Naawuni deemi suhigu. Ka a nina kul lihiri ka bɛ dɔɣimi pa a zuɣu. Naawuni deemi suhigu. A niŋ ti mo, a kuma wula ka niŋ. 1 1 1 Ama is a fool. 2 2 2 John is a boy. 3 3 3 Ali is a boy. 4 4 4 Ama is a fool. 2 2 2 John is a fool. 3 3 3 Oh, nyin chaŋla koleji? A chaŋla koleji? A chaŋla koleji? Kamani a bɔri mahim. Kamani. Bɔmbɔ. A bɔri mahim. Bɔ ka bɔ an bɔha. Eh? A bɔ ka bi zu. A bɔri mahim. Kamani. Kamani a bɔri mahim. Kamani. Kamani a bɔri mahim. Kamani a bɔri mahim. Kamani. Kamani a bɔri mahim. Kamani. Kamani. A bɔri mahim. Kamani. A bɔri mahim. Kamani. A bɔri mahim. Kamani. A bɔri mahim. Mbazaida. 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 N shiri ku go. N ku go ka chɛn paɣa. Ka lo gbaɣa ŋun na noli ni a bɔri mahim ka bi mali paɣa ŋɔ kpɛri ti niŋdi o a bia waha. N niŋla hali ti niŋ paɣa maa n ba zaɣa yino. A ʒi a nya paɣa maa ni bɛ shɛm. Yaa zaŋ suɣulo ti o yɛla ti nyin looya n daa ti nyɛ ya ki ʒi laa bini maa ka n bɔhi wula ka n bɔhi wula ki yaa bɛ ni kpari dɔɣu ki zaŋ chani nyɔŋ ni ti kɔhi na wumma n ba zaɣa ka yɛn ku sheje ka yɛn niŋdi ku ka yɛn ku sheje ku suɣulo adukuya tɔgɔ yɛlɛ di o ti tari ko aw na bɛ o din pahi na ni ko kuni ŋɔ ni yɛli ni ma zaɣa na ni chaŋ ti yɛli na aw na bɛ o Naawuni zuɣu m ba zaɣa yino a bi yɛli ni a yɛtɔɣa ŋɔ maa ka n yi ti ku bia ŋɔ n yihi ya nua n kuli yi kpe a bɔri ma n yin ka chana n ku yi kpe a bɔri ma n yin ka chani ŋɔ maa n ku yi kpe a bɔri ma n yin ka nyini nyini kulima ton sɔrɔ an y'o fi ni bi bi jama o kuwa yɔgɔ dole yɔgɔ dole dole ŋɔ dole ŋɔ kulima oi toma bin yɛri yɛtɔɣa ki bi wumdi wumma ayo Alimpuya wula rasta wula n bɔla a bɔri mahim shee hali ka so ti yɛlima ni di pa nyin ka nya n ti nya a bɔri Kula a bɔri mahim a sibili yili zaa ka n bo n bo kom maa mini n bala ka o be no to kpe ni buhi bi yɛlima shɛli ka o be yaa no to kpe kama ti nya ka bi tahi saani ma ni buhi yaa Wuntaŋ saɣim. Ai kama ya yɛn kama ka ti di ai o bi lahi garim ka ti chaŋ ti cham nimaani ai Rasta kaman je aman je Ai tɔɣa puya bira bira. doo n-nyɛ ma ka di yuui pam. Ka Ni bɔri shɛm yaa o baa ni a bɔri mahim o baa. O di loto kiosk ŋɔ ni. Loto kiosk. A di kuli zaya ŋɔ o dila wuntaŋ saɣim Ti cham garima ti cham. Akurkuri adampuya akurkuri adampuya akurkuri adampuya akurkuri. N doo n-nyɛ adampuya a bɔri maa n-be bɛ man mini o m-bala pupuo ka o yɛn di saɣim bɛ kuli tahili mi na ka n yuli o yaa bɛ saɣim maa ka bɛ ka ti di o jɛla soli niŋ ma Ka di o biɛla. Yooma a nya a ni nya o mama n-nya o. Subhanallahi wa bihamdihi. La ilaha illallah. N A biɛla nya ŋɔ. N puya. Wai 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 Adampuya. N po na ni ku bɔri ni ku zaŋ bini ŋɔ maa n ku chɛ a bɔri mahim ŋɔ n ku chɛ sarisari o nyɛ shɛli din bɛ ka hali konta maa n po Naawuni. A bi mali zani ka ʒiya bɔhiri ma laa ka nyin ti chɛ ka laa takaha maa ti diri ma maa. Bɔla nyɛ lɛ a bi zo nimaani ni ŋmɛhi tapaɣu n zaŋ niŋ ka o yɛn dula harifa la. Bɔkɔ zaya la, sheeje ka nyin kuma suli hal ka niriba maa ti niŋdi ma laa maa. A paagi a niriba maa. O ŋɔ zuɣu ŋɔ di wuma. A bɔri ma ŋuna n-kpi o mi niŋ loto kiosk ni ka o faai o faai zo n ku kari o mi hal ti kpe dee n ti sirigi dungu kuɣa ni polo maa ka ŋmaligi na ka kpi o m bi nya daŋa. Zuɣu ŋɔ a ku yɛn dola bia nyɛ hal ti sirigi na. Nyɛ ŋɔ ʒiya kuro n ma ŋɔ duhi bia nyee. Ma n ma ni su bia bia ka ti duhiri o nyee. N sula bia ka duhiri o nyee. Di pahiri ma biɛrim. Di pahiri ma biɛrim. A nini ku lihi ka lihiri ka a labila shintɔŋ kuɣa n ni biɛɣu nyu zamzam kom. A ti nima ni tahi daŋ pam biɛri shɛli din na paai ma ŋɔ ka mali ma niŋ tilim ma ka a nya. Ka n duhiri a bia ŋun lihiri ka ka laati biili ŋɔ. Ai kaman kuwa su ai a chaŋ ka bi gbaagi a ba ti zaŋ na tuma wuli ai a di ku sirigirila bia nyɛ dini nyɛ ya maa. To yɛlimaŋli ti ʒili ʒiini shɛli ŋɔ maa sokam zaa mi din ʒili ti dama ka bi shɛja biɛhi ayi ŋɔ a bɔri maa mini gbaɣandi bi tuma ni ban ʒiri ti ŋɔ maa di zuɣu ka naa ŋmɛ moli ka sokam zaa laɣim ni ti vihi ba bi niriba ayi maa di zuɣu sachi sokam zaa laɣim ya to sachi nim bɔhaya yi niriba ayi maa ŋuni zaŋ bia maa ti puu maa A bɔri ma lɔri gbaŋli. Kai, di ma ya mɛri taba, ya ya di ninni. An shia shini maa, in mali mɛri taba maa, so n daa wuhi ya yi niŋ shɛm hali ti durigu ka o ti niŋ baɣili maa. Ba puli bee baɣili? Puli. Bin fara a bi nya bin yɛri ka o niŋdi o nyɛ kɔbiri maa ka o kpɛla sooja nyahigi maa. N po hali ka jibi zuɣu m mi na m-bala. Maa yi naa zurimi n niŋdi niriba. To chɛya bia maa lee ba bia maa ŋun bahi Ko bia. Eh, nyɛ a kurikuri. Jee ko yina. Ko di bela kpe. Na kurikuri. Oi to zo me Naawuni ka bani Naawuni yɛn bɔhi ya yi niriba ayi ŋɔ maa nyami o. Oi Nyami o na bi paai kira point. Eh, yi zaŋ o tib. Naawuni bee chɛya. Man naŋgban bi to. N kɔhiri ka ba man naŋgban bi to. O maa noli yi tɛnɛ jiri mali ti noli o zuɣuri bɛ ka gɔndili la. N ba wula. Kiba. A bi nya bin yɛri ka o yirigi o nyɛ kɔbiri maa ka bi yo polingi nyahigi maa. A shashi n bina n bala. A bi nya bin yɛri ka o fuɣi o noli niŋdi yɛltɔɣa shɛli. A zaŋ li vuli a zuɣu maa nyɛ maa nyiri kɔɣu. N ba wula. Nyɛ maa nyiri kɔɣu ni sɔhiri shɛm. Kpaŋ ya suɣulo. A yɛn dolo ŋmɛbu yaa. A ŋmɛ kuo. N ba wulana. Naam. Yɛli sachiya ni suhuri noli. To, sachi. Yɛlimi ni suhuri noli. Alhaji Sabon kuli ni o suhuri noli. Sachi. Dagbaŋ bi ŋahi bi ŋahili yaa. Ni jiɣa lan bɛ yumaha lana. Nua bi niŋdi duɣu shɛli. A nyɛ ʒirila mia, a yi luhi o, a niŋla taŋkpaɣu puɣ o kpali, ka salo zaa nya. A nya bia ŋɔ yaa, pahi ya suɣulo. Yi yɛn mali zɔnim ŋɔ kuta, yi ŋme ŋ-ŋɔhigi ba yaa, ka bɛ kpi ka bia ŋɔ yaa, ka biliɛɣu maa ka ba. Ti mi ni ʒiya saha ʒiɛman shɛli ŋɔ, paɣa yi lan dɔɣi bia ka o ka ba, di saha gbɛɣu n-nyɔɣi bia maa pahi kuŋ zuɣu maa. Di zuɣu sariki n suhira, a nya daadam yi zaŋ mahim me yili yaa, ka zaŋ ʒiɛɣu pili li yaa, a yi ku zaŋ taŋkpa gbuligu pili yili maa, di tam ni wuntaŋ ni puhi. Wuntaŋ mi puhi a zaŋ mahim la me yili la, din vuui bɛ o. A ni zaŋ taŋkpagbiligu pilli la, ʒiɛɣu yi ʒe, o ku ʒi taŋkpagbiligu maa chaŋ. To zuɣu ma ni mi shɛm yaa, man daa zaŋla bia maa zali zaashee. Di niŋ wula di niŋ wula, ti suhimmi ka ti Duuma Naawuni shee bia maa ni alaafee. Dagbaŋ mi ni kɔriŋ m-bi yiɣi bee gala m-bi vaagi. M ba wulana, ti ni ʒiya ʒiɛman shɛli ŋɔ, liɣiri lan bi yɔri farala samli, farala mi bi yɔri liɣiri lan samli. Nimbili yini lan mi bi kɔri pirin kpana ni. N nyɛla m baɣibaɣibaɣi n-daa n-tari ma. Bia maa ni mali pu shɛli man kpalim karitimi ni o deei Naawuni shii o ni alaafee. A yɛn puli bi ŋmɛri naŋgbankpɛm. Yi ŋmɛ naŋgbankpɛm, bia maa gbaai dali, o yi ku yɛn luna o je ni bi chani shee yɛn nyu. Ŋun kuli zaŋ o ti puu maa, o yɛn dɔɣila o tatabo. O yɛn dɔɣili o tati. To amaa man ka tim ni Naawuni shiibu. Bia lan yi deeg o bia ka n zaŋ bia maa labisi nti zaŋ o ti o yidana. A bɔri ma na wumma na ka a deeg a bia. Nyini, a kurikuri. Sachi. Soli tima naa sani. To, Sachi, alaji kutu o suhu noya. Bɛ mali yɛltɔɣ shɛŋa zaa kɔɣili ka bihigu maa. Bɔri lan bɔhi lala bɔri kpiri jɛra ŋɔ maa. Bɔri kpiri jɛrigu n-gbiri voli ka o nuu be di ni. A mi binshɛɣu din be din ni din yɛn baai maa. To bia ŋɔ maa, yi nini n-daa tiɣ o. Yi zaŋ o kuli yi yiŋa doo. Yi bukaata mali naai. Ka n bɔri ni m bɔhiya, bia ŋɔ maa mini baɣabaɣa ŋuni n-gari o kpee? Bɛ bɔhiriya. Bɛ bɔhira. A ka jam a ka jam sheje yoli ŋɔ ka bia gbuni naɣibu sheege Waya nyɛma alahi kuti yɛtɔɣa gbaŋ kpi mali maa damba dali naa wahi tabi nua bi tabiri saa wula ŋun bɛla tooni Dagbaŋ bɛ naa je ni nɔhi dima da chɛhili a bi lɔri ka waan zuma a shee a nyɛ bia ŋɔ yaa eh kele ka o gba tɔhi A mi nyɛ woligu ni piira ka kɔŋ yɛn ŋmaai maa. A ni zaŋ ma na ti zali salo ni ŋɔ, a yi bi maagi a ni, a yi bi maagi a ni, tɔhi ma, wula ka di lee kana? Hii, bɛ bɛn su soli ti a. Alhaji Sawan Kudi, niŋ suɣulo. Bɛ niriba ayi ŋɔ ban mi ninvuɣ so ŋun daa niŋdi tafsiri maa, di zuɣu bɛn yɛn baŋ ŋun yɛn deei puli maa. A kurikuri, a kurikuri, tɔhi ma. Tɔɣisi ma di kabi o vuɣa pa so zuɣu. Tɔɣisiri ni zuŋɔ ka salinim baŋ ni n daa lahi. A bɔri maa mini a bɔri maa mini loya gbaɣinli. Bana niŋ bo. Ban zaŋ ma ti puuni. Wula ka bɛ niŋ zaŋ tabi wula ka bɛ niŋ zaŋ ti puuni. N daa chaŋla n ba kpana lan yaha ka n chaŋ ka kanna ka ka bɛ ʒi bɛ yiŋ sambani ka yɛn kana ka n kana ka bɛ ni ni n yidana maa ni o zom chaŋ ti do Timpuni nim mali kpagɔra gooni n yɛli ma laa yɛltɔɣa maa. Ka daa lahi yɛltɔɣa maa ka bɛ daa yɛla ka a gurigi a maŋ zaŋ tiba ka bɛ ti niŋ a ka a ʒiya ka a nyiri vɔɣu polo bee ka bua nyiri vɔɣu maa. A daa yɛlila ŋmɛ tapuɣa ka N daa ʒimi. Fom ka bi yɛli yɛltɔɣa. Naa, ya ŋɔ maa pa soli suli pahi a zuɣu. Di zuɣu zaŋmi zilin shɛli a ni yɛn zaŋ ti ba, ka sokam baŋ din chaŋ ti lu shɛm, ka sokam wurim. To m ba wulana, man ni mali yɛtɔɣ shɛli ni n zaŋ ti ba bɛ niriba ayi ŋɔ maa, luya gbaɣinli. O mini a bɔri mahim. Yɛlimaŋli ni bɛ zaŋ o kuli, Naawuni yi ti o zuɣu suŋ ka o dɔɣi naa. M ba Saabo n-kuri yɛli ma ni o ni zaŋ bia maa, o ni daa alikauli kurili maa, o ni lahi o ti o yidana maa. O yɛli maa. Yɛltɔɣa maa ti baŋla di kpaashee maa.